aji angkang arve kavedet ajok sai chotiki arat kaningri. Hori Taro lapen Jeng Ronghang arong atum four way aputhak ning kangsamse chepaklang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen multi-store commercial RCC building kekimji aphan long-e kesom pon. Multi-stories RCC commercial building funded under Pini neli Hills News Karbi Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Volongkom aji angkang arve kavedet ajok rat kaningri hangjo. Aningkanvang ke Jakhong achiklo lote hidi langplengset titi. Bonta pining asengkan ke-e kesom kalisi hidi longle anta inghang-etsi sining cholangprong anvetlo. Aru achiklo kevar achili ke non ke kithuthulo, bangso ajok sai chotiki arat atum aphu athak ari cheparpulok pen anpar thangta thekthedetlo. Irrigation canal ke dolo bonta canal kemesen kave lapen kangramso ajok hidi ajo ko-an ma lang kele nangji leledetlo. Irrigation along arpu kedo atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen thangnat abirta ave. Bangso ajok sai chotiki arat kesung kachingtang nang. Kedamtang ningkan pho sose inglong ahavar along irrigation scheme pen kasemar pon kuti 2 atangka pen canal semardet ta sai chotiki arat kaningri nang. Pirthe adang corona avur kijumput apor ahut sai chotiki longle pulote kevangjilang arni sai chotiki arat kesung chetong nangvekpo puta havar arat pen nangpachinidun. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Sir Tuliram Ronghang aphan nangrapvek nangji pusi kehang padopon. Volongkom aji pen Rukasen Rongpi, Hills News, Karbi Anglong. দেখা গৈছে যে বৰষুণ নোহোৱাৰ বাবে কৃষকসকলে এতিয়াও এই শাওণ মাহ শেষ হ'ব হৈছেহি, এতিয়াও খেতি কৰিব পৰা নাই। হাজাৰ হাজাৰ বিঘা খেতি কৰিব পৰা নাই। বিগত 10-15টা বছৰত কাৰ্বি আংলং জিলা জলসিঞ্চন বিভাগৰ অন্তৰ্গত জলসিঞ্চন আঁচনি বহুত হাজাৰ হাজাৰ কোটি টকা আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছিলে, কিন্তু এই আঁচনিসমূহ সফল ৰূপায়ণ নোহোৱাৰ ফলত আজি এই খৰাং পৰিস্থিতিৰ সন্মুখীন হ'বলগীয়া হৈছে কৃষকসকলে, যাৰ ফলত এতিয়ালৈকে শাওণ মাহৰ শেষতো খেতি কৰিব পৰা নাই কৃষকসকলে। এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং দেৱক উচিত পদক্ষেপ ল'বলৈ আমি আহ্বান জনাইছোঁ। বৰষুণ একদম নাই, একদম পানী শুকান হৈ আছে, একদম ধান লগাব পোৱা নাই, কি কৰিম এইবছৰ? এতিয়াতো শাওণ মাহ যাব হৈ গ'ল। শাওণ মাহটো যাবলৈ হৈছে আৰু একদম ধান লগাব পৰা নাই। এইটো এগ্ৰিকালচাৰ মানুহ অহা নাই নেকি? অহা নাই। কাউন্সিল মানুহ আহিছে নেকি? অহা নাই, কোনো অহা নাই আৰু দেখা নাই। ইৰিগেশ্যন মানুহ? ইৰিগেশ্যন মানুহ অহা নাই, দেখা নাই, কোনো মানুহ নাই। এইটো কিমানখিনিলৈকে মাটি মানুহে লগোৱা নাই এতিয়ালৈকে? লগাব পৰা নাই, এইফালেও চব লগাব পৰা নাই আৰু। কি কাৰণে, বৰষুণ নাই? বৰষুণ নাই। আৰু এগ্ৰিকালচাৰ পানীও পোৱা নাই। হোৱা নাই ছাৰ, এইবাৰ একদম বৰষুণে হোৱা নাই। বৰষুণ নাই? আমাৰ পাট্টাদিছা চাইডত। এইটো কি গাঁও? পাট্টাদিছা। পাট্টাদিছা। আচ্ছা, কেনেল আছে, এইটো কেনেলটো কি হ'ল? কেনেলটো আছিলে, মানে পানী দিয়া নাই। পুৰা জংঘল। পুৰা জংঘল আছে। কেনেলটো চাফা কৰা নাই? অ, কেনেল চাফা কৰা নাই ছাৰ, মানে সময় মতে নাহে। তো কেনেল চাফা কৰিব মানুহ অহা নাই নেকি? নাই, অহা নাই ছাৰ। ডিপাৰ্টমেণ্ট মানুহ নাই? নাই। এতিয়াতো লগোৱা টাইমটো লাহে লাহে গৈছে ধানটো। টাইমটো মাটিটো চব এনেই থাকি যাব। অ, এনেই থাকি যাব। মানে কেনেলটো চাফা কৰিব লাগিছিলে ইঞ্জিনিয়াৰবিলাকে। তে কৰা নাই। কৰা নাই মানে। ইৰিগেশ্যনৰ পানী পোৱা নাই আপোনালোকে? কেনেলটো মানে পানী দিলেতো আমি চিন্তাই নাই মাটিটো। এইটো জংঘল হৈ গ'ল চব। জংঘল হৈ গ'ল। মাটিটো লগাব পৰা নাই নেকি? আহে, পৰা নাই। কি কাৰণে? কি কাৰণে শুকাই গ'ল। শুকাই গ'ল যেতিয়া আৰু কেনেকৈ আমি লগাম আৰু? পানী নাই তাৰমানে। পানী নাই। আৰু এইফালে ইৰিগেশ্যনতো পানীটো দিয়াই নাই বৰ্তমান। অলপ চলপ এইকেইদিনৰ দি আছে। এটা পাইপ দিব আৰু বৰ্তমান পাইপ বেয়া বুলি ক'ব। সেইকাৰণে আমি ক'বলৈতো ৰাস্তাই নাই আৰু। এইফালে খেতি পথাৰতো শেষ। অলপমান লগাইছে নে নাই? নাই, লগাব পৰা নাই। পুৰা খৰাং। আমাৰ এইফালে পাট্টাদিছাটো লগাব গতিকে পৰাই নাই। বৰষুণ নাই নেকি? বৰষুণ নাই। আচ্ছা, কঠীয়াটো কি হৈছে এতিয়া? কঠীয়াটো জ্বলি গ'ল। অ, জ্বলি গ'ল। জ্বলি গ'ল। উপায়তো নাই। এতিয়াতো আপোনালোকৰ খৰচ বহুত হৈ গ'ল। খৰচটো আমিতো কিমান আৰু ক্ৰ'ৰপতি যোৱা নিচিনাই আৰু হৈ গ'ল আৰু। নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী বেচিবলগীয়া হৈ গ'ল আৰু। কিমান টকা গ'ল আমিয়ে জানো। এইটো কি জেগা বুলি কয়? আমাৰ কিলিং বস্তি, ক্ৰামচা গাঁও কিলিং বস্তি চব আছে আৰু ইয়াতে। কোনো মানুহ কৰিব পৰা নাই? নাই, কৰিব পোৱা নাই। এতিয়া চৰকাৰ, কাউন্সিল আছে, আপোনালোকক কি ক'ব? কাউন্সিলৰ মানে কোনো আমাৰ এফালৰতো কোনো মানুহ অহাই নাই, ব্লকৰ পৰাতো অহা নাই, চবৰ পৰাতো অহা নাই। কি ক'ব কাউন্সিলক সহায় কৰিবলৈ কাৰণে কিবা? সহায় মানে আপোনালোকৰতো দিলেতো সহায় দিবইতো লাগিব আমাক দুখীয়া ৰাইজ কাৰণেতো, এইটোৱে কথা আৰু আমি। Pini niphai 29 arni adap porphai 10 apor pen Komal Singh Taro kejapon pen four way atovar keboi aphuthak thang kethan pachini avepin pen kove Thelangdo Agriculture ahin anat pen thang nangthan pachini avepin pen nangkepanahokpi ke nelitum compensation longji ne longle ne, nelitum manghu prongsi dolang. Lasi pherangke athengno nangkethandun ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council klengsarpo akehai Tuliram Ronghang aphansi nangpachunpipon pamepo pusi tovar chelangdinglo. Dongmukak pen Rupom Hanse, Hills News, Karbi Anglong. Dak joint survey vangvepin pen kove arong nangpipi-etlo, anaros arong nangphangnopi-etlo, narikol arong nangphangnopilo, lahai ke Agriculture Department atum vang nanghelang apotlo. Non labangso riso abang komatsi chiponpo ma labangso a compensation atangka ba poisa nangpaluji aphan la non labangso kove arong kahingno ating pitheng aphan lake forest lule. Forest ason ke pang forest ason nangchakvetlo. La Agriculture Department atum nangtum along vangvedet apotsi netum aning kebi ke lahelo. Lasi pini pen apara netum kaningje kangtung dak rat hoi pen netum la non labangso 36 route highway netum Dokmoka area lo, up to netum Parokhowa lo, labangso alen along arat atum kaningje kangtung alam abang ke lahelo. Netum abang ke non ke labangso compensation atangka a list nanglele te ke netum abang ke longle pethok longlelo, netum ingtonkokpo. Athema netum abang ke labangso a list chelong nanghelang, chetheklong nanghelang. Labangso list longle pin pen netum ke labangso kepaklangji aphan ke netum ke kehangji aphansi netum ke ready-etlo. Netum rat hoi pen ningje kangtung. Apar ta dak non Karbi Anglong team atum, CEM pen chenglok, dak local EM pen chenglok atum aphan sitame ning kethe ke lahenlo. Alanglitum netum arat akesung along, alangtum ano nangchedendunra, ba arjura netum arat ang ase angtong arjura, labangso ase angtong pen apot netum aphan nangkerapji aphansi alangtum aphan tovar cholangdinglo. Labangso aputhaksi non alangtum aphan kachiningri kangtung ke lahenlo. La council leader atum pen chenglok, la kadokave revenue department pen chenglok, ason tin department atum aphan ta nangtum vangsi rakrak ra, la joint survey abang kevangji aphansi netum aphan nangtum aphan kachiningri ke lahenlo. Athema netum ardi chelong nai, netum labangso notification nangpipi pensi nangtum kam nangklempo, netum anung keduk keduk ke lahenlo. Bonsitame nangtum labangso laso alam aputhak ke nangtum vangsi rakrak ra netum aphan ako nangpachini atum asonte me palji netum kachiningri lahenlo. Lasi netum abang kam pini pen apar netum labangso kam kangton si kechengdunlo. Netum labangso list, labangso ani kiba compensation apoisa longle tik anama. Pini nelitum dak Singrompol along sitame nelitum ning samse chepaklanglo athema kopi apot ma. Dak nelitum Singrompol along sitame Potaland kedotang atum along an sitame thengpi pini nangpibomlo. Laso nangpilonglo pen sitame nelitum ningduk chepaklang la pini samse paklang athe ke lapulo. Aron choklim pen kalidet aphrangsi notification nangpipin pensi laso thengpi arong kosonsi nangpilo. Lapen compensation ta nelitum aphan dui ma mi ma laso aputhak alam pen nelitum klardak alam longle ajoine pusi pini nelitum ning samse chepaklang longkoklo athe dak Singrompol area pen sitame. Laso logot pen sitame nelitum puthot Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan ning chethelo lapen alangliphan nelitum ning chethepik athe alangli aphanlo Karbi Anglong achingthur abarsai punoi lapen rat aphan kelangpon isivet ajoine lapen ke keso keduk pen sitame alanglisi langponbomlo. Laso aputhak pen sitame dak nelitum Singrompol area along, Huritaro arong, Jeng Ronghang arong lapen Kethe Rongpi arong sitame nelitum ning samse chepaklang pen alangli sitame nelitum aphan laso aputhak sitame lang pangching pen nelitum aphan nangrappo pusi nelitum ning cheparlo. Kado sitame ning chethe pen nelitum aphan nangrappo pusi ning chero. Kaningje apor kipi apor, lasi non nelitum moi pen, kipi alam pen apa. Nelitum adi tovar along nanglitum kadokave ta theklonglo, kadokave ta chelengponlo, lasi nelitum la kove rong rong rang rang la kadokave ke-e nai hem rit kopima chepangcho nai hai hai sitame nelitum klemlo, lapen ibu proof pensi choklemlo. Seta lahai information avepin pen, nelitum aphan thang pachinine-pin pen. Lahai nangkephur pi-et angkur aphet long ata nangketharle pi-et abangke, nelitum ta ningduk chepaklanglo. Mane aphrang pen nelitum aphan pachini nangji apotlo. La-an arni ke nelitum vangpo ajatpo pusi pachinine. Lapen lahai ahormu atangka ta longji longle la kadokave ta nelitum aphan pachinine. Lasi arleng kethe atum aphan sitame ning kethe dolo, la kadokave nanglitum chinilo. Nelitum rat akesung koson ma nanglitum chinilo. Apotsi la kadokave nelitum aphan nanglangponvekpo pusi nanglitum aphan ning kethe pen tovar cholanglo. Si nelitum abangke thangta pine herilo, lasi laso longle sitame non korve kepon asonsi jang nangdolo, thengpi arong pini anta non nang, mane heri notice avepin pensi nangpi-etlo, bonsitame labangke alam avelo, la ranger officer atum pen chechak-si. Lasi non la longle alam mana tu abangke, la non bangke, poisa bisi na alip pini ni sitame nangkule tik abang nelitum abangke paklem-ik longlelo pusi nelitum ning lapusonsi kadokave kecherailo. Pini Jakhong niphai 29 arni, Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Sir Tuliram Ronghang ahin pen multi-store commercial RCC building aphan 1.602 crores atangka pen kekim kerang ponji aphan long-e sompon. Anparta Diphu to Dhansiri, Diphu to Dolamara aphan bus kachelengji aphan ingpupon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi, Prodip Rongpi, EM Prodip Diphusa, EM in charge Transport pen chenglok penang anman kedo abangphu abangphi atum chetongdun. Nashe Bini Ugraha. Multi stories, multi commercial building funded under SWP, 1,296. Total estimate cost 1 crore, 1 crore 6 lakh, 60 lakh. So I would like to Pe Shilanase Bini Ugraha. Pini abirta lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ikbom tame Hills News Karbi Anglong. Kardom.